1333. Spexels. Tariki sano na ibere choma tinyoka litukolia Jumapili Ensa Eyemo yabono mugorobo mwanchumo ligerere bigata seni Ndizi TV asentundende etokomera na asembe asekerenga yokoneke unatonyera ko batugo kumanyanganya leko bagagwate kakurwa ketego ikera chinga kibune cichinga kyabaliki baito bamangana maya bagende tokoba bakwe busura sebinyoro asekerenga yokonekya buna banyale ko babagoto aliganira onsi asobwa mutonyera ko batugo sangamo na imara ko bayabona na mange boigo mwanchumo liregati yabo omubere bwo sacha oyo mobwe miaka ya igatu agotoka asensemo elia ya nyaore ime ya kitutu chache gosungira sekibanda ekemo giokoni ya chinye nigati anda mango mwanchumuligeria tokwaliganetie maragoba ya bono gurananda seke kakitalige tambe nyarakoba tugusanga naye nganya ko bagwateka. Nyora boigo na boko ya bwati Amayia Ensa Eyemo yabona mugoroba gwetera se mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News digital gwetera YouTube Ndizi TV News mwancho muligeria gwetera se website yetu www.ndizitv.net olia hokonekia bona chibichamunire cyago chira senchira yobo ikiranu ni gakoro kwa Petra mu keira heliterane gakoro kwa Josephat Amisi kokwaliga nyara ko batugusanga munaye kuri muchakano gwikira omwere bune ko babotambo mwancho muligereria litukolia Jumapili nigo toko aligania abagani ababwate obomanya se chinsemo aochobo koleri na bwigo tonyara ko batu kobeke ngwana ya bena sekerenga yokoneke ngatonyara ko batogo semane kurwa se sector yobo cheno kurwa sensemo yechisemi nonyana bwigo yechisemo chiria chia kisiasa nagekogera omarago bobono mwancho muligereria ngwaliganire tyo mugani bwengencho kigima kurwa se constituency yabo machoge bora butali onde niga kurukwa Eriko mweno huyo ole omwake kurana boigo omumanyi bwa mangana akisia sekerenge kene tukuchuka batugo kwana amonere marogo yabono mwancho muligene tukura konera chi siasa ya constituency ya bomachoge bora bwa yo mwancho muligere lyo mwake kura nsemo ya bomachoge bora buntu nyara ko batugo kwanera beratatu kurwa asensemo eyogati yabo emerobelyo yamagendere yenyare ko bagikobekwa amono muchumba bwenseme yo naboigo agati chira chiri taranyara ko bagago ikirani nyura naso bwango igatwara nga monchorero anyara ko bakorekana se abisi yo muchumba bwa constituency yo fasoni barongo aseboigo anyara ko bagakobeka abisi gati yabakoreri emeremo kurwa se chinsemo agati yabo asobisi ya city yabo naboigo abakori emeremo kurwa se ensemo area ya parliament kweneke buno bokoreri bwanyara ko babokorekana asenseme yonkerenga kigose anyara ko bagagotwara iri agakora amonchorero ayo Eric omweno ngati yababwatani abakongu abwasegeka egetambe banyare ko bakobwaterana amonere omuchumba ba constituency nanyara ko bagusanga muna intunga amonchuriria yo anyara ko bakorwa aletire buyabonde bwensi bunayo mwake kurasanga karangari kiyaga muna intugo tambe gotera senamba ya esini yorase TV yago ne SMS yo gutomana boy gotera sensemo ya WhatsApp na boy gotera semitandao yaito imara ko bayabono mwanchu muligeria mayensa eyamoniga go chakurwa se constituency ya kitutu chache ase omubere bwo sacha oyo mase lieta duki nyabaronyara ko bagotoka gosungire asensemo nyaore asikibanda ekemo gyokonelia chinyeni no nyanabo gati yabamenya banyara ko bawikirana asenseme yo nigo batebe koroka no mubero yo nyata ko bagogo iterwa gosigo korusi gwa sao na koletwa asenseme yibono getambokero kenyera ko bekoleta oboba gochiase abamenyi benseme yasabanyara ko bakubule serikali nyara ko bekwere getambokero na kwene kenyera ko begotinya obole ndi asensebe na gotomoyo muri kito Mildred Momanyi obwaba obonene nigo bwabwatanse emambie litukolia lero ase kenyoro kyanyaura ebunge ya kitutu chache South County ya Kisii mega yabamenyi koboka na konyora omubere bwo mugaka oyomo gusungire ase kebanda gyokoni ya chingeni no monchuriria ase lieta meli machuki oyobo iraire okonelia ase kebande kyu twabo kamambi twanda first masi twale gutigotera Mone kero twakurie first service nalingo tebu no muntu narongentiro osungira ase kibanda na kumisana mpaka kero na ikansabu na mana sinyugutara asengenja ina mashetania alete tuge igase kipanda
Nitinyanya ichumbi aso wekonyera kera rituko batibona sinyiruna kingocha nanchaka twaina mashetani Korengana na kirolini igoba ichanire egekoreke ase baorokirie obwoba obonge ase bagoteba buna monto yoti bamumanyitsi na nigo ekageire aiteretwe asangao adinde akaletwa asayo one kurekana ngomuntu gang'entwa orentwa taringano ng'esungia obuno bakoro bonene kabisa bono baguta gotorentera masaitani gesieri keitoga inche mwana eriga igaruguru bono aina otokumeti egende kiabeire seitaiga ekenegento totanya korora giatoiro bwabo bonge nonya nabo nigo abamwabonya gusira bamanyigwa igoro y'omubere oyo ase baika asayo na kumumanya nigo akorokwa Duki Nyabaro oyo orenge omworokia ase skuru Eyemo ya secondary ime ya Kehancha Nyagosira is my nephew. Aro mwana omusubati minto monene. Igakoro Duki Nyabaro omwalimu we secondary school kuchari Kianja. Igoto akerwe sime togotebungo montenaro mubwekaine description ya fit ya mufit. So tuamenya kirogocha tu akon family na ro nyara ko bogosira. No amenyete kana wata boye. So no amenyete ka. Batirene no monto mane no gosoko ira na chinsa jiria tagete koirana. So mbono mambi tu akon famu ngatayo. Na tema kumanya kurumwa yego senaro nanyora ngatayo. Igo na makuru na tayo bumuro no yone amode togenda ngo tujikoro mwana iyo. Uyu twigure nganasire tasegete. Tuachire twakonfirm twanyori nganere. Nigo abamenyi bekenyole kyo Kyanyaura barure okobolia gocha serikali yo mugavana we county ya Kisii Simba Arati buchakobeka chitaya asayo elindego kyanya ebikora bunebyo njengo sabe gabana nga tiganya sawo na toko amokonya atolentere chitaya gaki ikyabona aitolege sunte aitolege sunte pi omugambi Simba nyendi lyachikorora atobekere chitaya epare ye korumuino korumwanya getinge mpaka iko nyabioto moino ekero borabu borore kane para one gente ke tokumeti abakore tawa tigaba jibebe nande batige bi igento nara gukwane serikali nigo yare kubwata erete enforcement isaine kenyureke geito esengencho neba nero lakini teisaini Njibana ngote yo egabana yeituga kyasugwanje kwaye atobekire chitaya shwari atorege sunte ndio maana bono bangenda tumuntu yusenta uni bamongenterete baka bareta babikaga igabarra bono akubekwegera nyoro abanyanyimbo kuregeta senigya nyanchwa nigo baikana koyorusia omubere onyagosira na koyoira goika engendu yenyagitali ya Kisii Teaching and Referral ekero obotukibwa chakigwe limolioka golipatalia egeta senigya Ndizi TV Italiane Mildred Mumanyi. Ndiye muliki oito korase county ya Kisii Mildred Mumanyi saroboti urase nchira yobo ikiranime county ya Nyamira anene kurwase omochie okeroka nigo amabolio amange hagene tokoba kwenekiwa asekelia bange babonchelia kurwase omochio okeroka bakubulia indigo seli chibulilia liyokoleto botwereru nabo igogosiria obotutukanu ime ya ensemo iyo ya keroka anena se ensemo lirengete ogo sangrelia ebango koranyale koba gogo ikirana iniganyala koba kwenekiwa magiga ya eromberere nyinge ya banyanyimbo go ikirana asomochio okeroka ya selitkolia lero lyalengelie chiro na bange ba abaunchelia kurwa sensemeyo banyarakoba bagotwara chitangu ngo sengere kikerikia kyanyarakoba yeko baenekelia oguika kwabo asensemeyo kati abonchelia boigoni go banyarakoba bakubeko byara asikelia bange bagoteba batamanyeti na boigo kobolia abarayikurwa se county ya Kisii na Nyamira anena bagavana kwenekia bunobo toere rubanyarakoba bo kwirana asensemeyo gwetera se chinkwa na chabire chiranyarakoba chigo kolekana bunago tomonyo muri kwitokurwa se county Nyamira Polka Okara ndero mambya imeyo mochokeroka nyimba bange nigo baikirana saja igabune nchira ya moyo koleto botwereru nabo igogo tinyomorembe lero ko lyarengeri tukolie chira se omuchire igaokeroka etwa chire bono mambya tuli no muichara twakumiringa ntwa nakaroreke abasigari baraiga gwetania abanyabiasara baumisira abanyabiasara bakeroka
chinjera chinde chitalindo nabona mabinse chiyabona iga babwatira omunyabiasara oito bamoemboire n'ekinungu kyabo nakumubekera ndiroba ese sababu yetakaratiki etaiyo Toplay noyomo bwabonchili Christ Semichiga oyokwerera enchera bagendrete ko bano bwoba lero nabo ko tukubwera nanyara batumbetse bakamaganda ya masasi ase pavu ya nengo esubeli abo bono okoranga babwate ni embego chase asetole mbate bete ngango tubwata barenga karaba tubwatire nalyo eranyari kana bakaruna batagetega iga onjili abo igo nigo bagendre ko bakugikire enchera bagendre ko bagochogwa igento korengana mona barubaga ndili chibuko ligigwa bunenchera ya moyo gukora omochando yiga elio obonchili gokoreka ase chinchera chingi ya Frederick Asiagi no munyakero bwa bonchili kurase echire yiga ya Kiroka inje nabera matuka amange ne serikali ya Kenya tulega iga nanya korese serikali ko mu kichibunduki echage guchoga abantu ne chinguru naenda mangana yo guchoga abantu ne chinguru esikenya nanya kunyarana ase nara basigari bana isano government bakoraki bakobetereria abantu guchoga nyore n'abantu abo baguchoga bona mambi butaraki bona ngai barusi kibesa baguchoga chinseki ne chinguru asibu nebintu binge bigokora byaro pali with violence yetali buya giara kirege ndonge bwata machiko aye abonchili abegabo igo nigo baba bwataniriye gati abana siasa bagende ko bagochongeria anene ryorocheriga elyo yagende ko bali kwenekigwa ase umuchujo igasa bono baganiriye baraya baiga kobeka chitaboti chabensemo na korigari chibulira konyo mwana inchi kwegendereria omwa musiye tembande otwa mwanje temona nani twa musiye twa rujanga n'umuntu mungaini sana wana rati gepime gisasa garo mungaini komobua okomominyoki pakoli mera tsana komarora nyalibo na simba mwa etu chinguru chyogo tenenera abana inchi abana kumanyeme chando yabo abasigari abaro kurenderagia egereragia manyesa gokoraki esete neine dera abasigari baonchokire na bagochoga na bagweta chibunduki esabanya biasara ime bono tosinyunga ki ichibu kirigenderera magega ya ebo igo ni go boteru bwanyar ko bokone ki wachinsa chemo baso aso bonchilo bega bwagende ko bokorekana buya na boigo echogo gokorekana igento korengana mona bonchilo ko rasoro bega ruwe county Nyamira bagende ko bagoteba nga kiganiriko tambeigwa elyo kwenekerigwa obotwere ruchinga kibagokora obonchilo bwabo ono litukule na akokire na rorire nga abantu baminto ba Kisii ba rorire nga mbiyamo na zinga cyuko bwatirichi cyaro ndogera yarenze nento ereruere byazara mbigendere temunangire rero na expected ko siniyo no myambiri ndagiye buone ra ndogera bakibeze yakora nimbwate no na musini ngo gira buone tigaba kaka bakiyabete batano esaidie ne saidie bakuwa na mangana yegoro ya Kiroka abanya biasara banyoro morembe bakorere biasara byabo nduriwe gikuwa bwana noko buatu tokoreteki Insimba gakietaya utagwanjo chiche otokonye Kiroki yere tubura onye nigente tukurwanira bosiabu ototebingi kibwene tutokore nya tukubatigera tubatigere tunganye guchichuni wodi tubeke no engo chekelisiro gorari echiro tuikaranse tokorere biasara ororo tutige guchandika abangina bachandikire abantu bachandikire abanyabiasara bachandikire bakabangina bebwatiranetie bago michikominyoka bakiranse abandi twarabu twire nyagitari choke chigomete ngaitugucha baminto simba toko anchoto konye ginko reporter getaseni kya wanchete kendi Ndizi TV kurugigas nseme chigachi umuchokeroka inche gonkoro kwa Polycarp okara Ndemuna muliki oito Polycarp okara kurwase county ya Nyamira ebirero ebyo byabonchore kurwase county yana kurwase umuchie okera kantore no gosemerenga binyara ko babigo ikera abarai gati yabo omugabano be county ya Kisii na bigo Oria Onyamira nyora nigo achire magaye ke gambero ekene cyumuci Onyamira korwa eketagwe gitambukiro buna barayi abo gusabagabana babere banyare ko babakomerana nka gukora chingwana cyabene buninchira yamo yoko gayana ntakoreta machibu yoko musana no kwenda tukobokwenekiwa ase county ya Nyamira anena sumuchokero ka umwancho moligelia tuligelia yagenderete ime yense ya Kenya aboigo isko yorogongorwa Gusii goli twelero murayi bwense daktari William Ruto nyarakoba gagoikirana somo sangerekano bwa masabo nyarakoba korekana ase esemo Elias kanisa ya AIC fellowship ensemo ya Eldoret me county ya Uasin Gishu kwana korwa sensemeyo nigo Ruto nyarakoba kubolia abanyagitari banyarakoba bakwirana sembere masikali atebire nge serikali ya Kenya ne bwatobole merogweni bokolende ne gendrete ko bagikobiki gitambukiro ile kwaneke bana nyarakoba ikirania higati yamaganyo hayo y'abanyagitari ngagutumanya muri kyoito
Evelyn Osero. Ekanisa ya AIC Fellowship yogotoka Eyemo Eldoret kaunti ya Uasin Gishu asomra ibese Dr. William Samoei Ruto aikirana na usangana bege nobande asogo sasima. Gukwanira umugiro bw'abanyagitari uyogendrete imensi ya Kenya Ruto nigabagania abanyagitari koira nemeremo chinga kiemerobero yogo ikirania amagania begendrete nonyense ya Kenya kere asomo chanda obwoboremeru. I know we have a situation in Kenya with our doctors and interns. I want to implore on them that it is important for us as a nation to agree that we must live within our means. We must live within our means. The resources we have are only sufficient to pay 70,000 shillings for intern doctors. It is not a salary, it is a stipend for only 1 year, and then they will be employed. And we want all our doctors, all our doctor interns to be taken in, and that is why we are going to spend the resources that we have to make sure all the 1,500 plus or minus doctors, all of them are absorbed at once, and we have the resources to make sure that they are absorbed at what we have offered as government. Ruto ni gaine kiao gochagokeiwa we budget erigo ikirani obugima bwekerengo kibwenerete na wetanga korwase ogusaba makabesa. We are going to reduce our budget from 4.2 trillion down to 3.7 trillion so that we can live within our means. We cannot continue to borrow money to pay salaries, to borrow money to do things. We must begin to live within our means. Nigo baigateba na chibesa chinyinge nigo chigotumeka aso wakana bakore meremo be serikali engana bagocha koligereria boikiranu. We are going to have a conference on the 15, 16 and 17 in Kenya so that we can discuss our wage bill as a nation. Because we are spending 1.1 trillion shillings every year to pay salaries and wages of the 2.2 trillion we collect. It is way above what we should be spending. Kwegerera obokoreri bwaye ni gaine kiago cyo gutenena negetambukire kironke eriogosikia Ensa ya Kenya bosio. When I told the nation last year that we cannot sustain subsidies, many people thought I did not think correctly. But we got rid of subsidies. We instead funded our production. Today, we are seeing the fruits that we have food in our country. The prices of food items have come down. Our dollar situation has improved. Even fuel situation has improved because we have made the right decisions. I will continue the path of making the right decisions for our country because you can never be wrong if you make the right decisions. They may not be popular, they may not be easy, but the right decisions will always prevail and we will get our country where we want to go. Niga kora asokugania bantu bonsi kwerua na baigo kubwatirana asokobeka Ensa ya Kenya asagia. Kenya is a blessed nation. I can say that with a lot of confidence. And it is our responsibility to make it greater as we work together to make this nation be the nation that we all want it to be, a greater nation that we founded. And each and every one of us has a contribution to make this nation great. Go reporter ya Ndizi TV, editoriane Evelyn Osero. Biamono muliki oito Evelyn Osero sorobotu rwasenchira yobo ikirantoligeralia sekta ya oburemi litukolera nigo omwaziri
buburemi mithikali nturi agendere kobaga komochegati yebalemi anebeke melikie mirakurwase county ya Meru asoko gendera kobaba ko emochie serikali sikeli bago temateranyara kobage kobarubereria enchira baranyara kobaba kwenyorera echiro na konia emira yabo isko yense gago kwana sensemo eyo gosase county eyo ya Meru ni goli nturi biganyare kobaga kwene kibune serikali ni goyanyare kobage kobeke meroberi meikera nabo yokobabulia balimi abanyara kobago esona ne asebyombe una enchira Eyemo yokonie kemeli kiabo kemira una elinde asekerenga kelio kwene ngabanyara kobaga kwenyorera enibo echetororo. Na kufanya hivyo lazima tukubaliane, tuingiane kwa vyama vya ushirika, tujue ni nani anauza vitu yake, imekuzwa namna gani, nani exporter, tunampea leseni yake ya export, anapeleka, pesa inapatikana. Hata wale wanapiga kelele, yaweza kuwa hata miraa hawana eka moja, sababu wao ni watu wa kulipa waenda kufanya kelele. Mimi niko naye, na akitaka naweza kupeleka nikuonyeshe. So I know what it means wakati mambo hayako sawa. But nirundie hapa, and I will continually repeat, the future of the miraa trade and business is in value addition. Miraa export kama itaendelea kunawiri na kuwa, we must accept the international standards that manage food hygiene in the world. And it's not only Kenya, ni dunia zote. Na kama tunataka kuexport chakula yeyote, kuna kitu tunaitanga phytosanitary certificate. Phytosanitary certificate, hiyo ni lugha ngumu, hata wale ulikuwa kwa maandamano, hiyo kisungu hawezi kuelewa. Hata ukiwafunza na nini, hawataelewa phytosanitary certificate ni nini. Na hiyo phytosanitary certificate ya export inapeanwa na mtoeru wake. Arabati orurwaye omwaziri bwa oboremi lithuran mindiko mancho muligirana ruro gutwikyo mwelio bwa Amayia Ensa Eyemo yabona mugoro banko elibaga asinjogo so sensemo ya kabere Amayia lituko eliria Jumapili gakitochi ko batoko sanga mono magani oitondo chonyere ko bago ikirana imeye studio kerenge kerano mancho muligirana chika ko bengo tebe ndiko tukonera igoro ya magendro mechi constituency atwale taba manyi baksia saba manyi be sector yobo chenu oboremi ne chinsemo chinda sekerenge yokwendeka tonyera ko batoko manyani mwancho muligirana nyokoro mwaki ekura we constituency yabo machoge borabo libaganiria go sange kerenge kyaga muno into gwetera semitando ya Facebook Ndizi TV News digital gwetera YouTube Ndizi TV News na gwetera se website ya www.ndizitv.net tokogenda somo teboko mwenge kege matosu katogenda ringwirana nande amono muganione Eriko mweno yonyera ko bawo ikirana me studio rintinyara ko batoko kwa na gosto sanga amonere enkwana bene goro ya magendro na biga monchori aao yonyera ko baga kwenda kiwase abisi yomo chumbe we constituency ejo yabo machoge borabo.